Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung comments reply khelai nai. Khe comments reply khe sbo ni khe nrao rao ni je subscriber, aini subscriber, viewers rao nrao je comments khemo, abo comments ni reply no tini ang nrao no bo video dei khe ri nai. Nrao ni je comment je ang reply rimaimo jora wo nrao no ang comments reply ri nai. Khe nrao no ang je samo dei every Sunday ba kaukti salboi yo nrao no ang comments reply khe naima ni keha video snam ye nrao no ang juh ni Sunday boi yo ri nai hing ye samo dei. Abo dei khe ye tini yo ang nrao no bo comments ni reply ri nai. Khe tini bo video nrao nai nuhmai nai, sbo sbo ni comments reply khe ya, abo joto suh nrao nai ye nuhmai nai, video no raisa mo ching kathaoh yang jora nai ye tongmi ha sing khe. Khe abo ni bo panda nrao pho video tola wo comments khe di, khnang tre phainai buskang kaukti sal wo ba buskang Sunday yo nrao ni comments pho pick up ongmai na dei, ba nrao ni comments pho reply mai na dei, nrao tola wo comments khe nai ta pau di. Khe phai di taoh wo chung raisa lai ra na, tini ni comments ni reply le sbo sbo ni tong abo no. Khe taoh wo ang mobile khusa ri nai, khe bo mobile aini thing yo tong ou, khe nrao side wo nai nuh nai, screen wo sbo sbo ni comments reply ri, abo joto suh pho no nrao side wo nai nuh tong nai. Khe taoh wo boro nrao no ang bo, ang lai thanngnai yo video keha stamo, Q and A video no. Aboro comments khemo no skang nailai nai taoh wo boro wo. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na sbo sbo ni comments tong, khe nrao screen no nai tong di. Khe boro wo poila bo video wo boro chung nailai ra na bo sbo ni, Saboram Reang. Saboram Reang ni comments, bo bung khe tmai comments khe phi, Kaugboino ata nung kau samo bini kau bai bkha ta bai di. Ta bai di. Tre se share khe nai nang ou, spa ni kau no chini bru broi rao chaya, mma-mpha control khe kroi. Khakchang ha from Assam. Okay, thank you Mister Saboram Reang and most welcome Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe bo bung khe Assam ching yo comments khe phi ou chini Mister Saboram Reang, khe khakchang ou nung no. Khe abo ni khuiphi ye tre chung tola wo nailai phi na. Pa ni comments le reply khe mai ya, video keha keha wo le, khe abo ni baoh panda nrao, nrao ni comment rao skip ong ye thanng pho, nrao ni comment rao scroll khe yag pho nrao nuh ye tongmai ya sing khe nrao ta gingsa di, bkha ta tui di. Nrao ni comments buskang wo pick up nai, abo ni baoh panda nrao comments no khephlai ye tong di, abo asing khe salha le salha nrao ni comments pho reply mai nai. Hing khe phai di taoh wo chung tre tola wo thannglaigra na, khe taoh wo tola wo, khe bo tola wo chung nai nuhmai ha, bo tre keha khe Chusrang Reang, bo Chusrang Reang khe brekhe comments khe phi hing khe, bung khe English bai comments khe ou. We need every good or bad news to understand. Don't listen, brother. Hing ye boro bung khe comments khe phi ou. Khupor kaham pho hamya pho nang ou chung bchima mai yag nai ni baoh panda wo. Hing ye boro bung saphi ou, abo baoh panda wo bini kau ta khna di, brother, hing ye boro bung khe comments khe phi ou. Okay, Mister Chusrang Reang, khakchang ou nini comments ni baoh ye. Hing khe abo ni khuiphi ye tre tola wo chung nailai phi nai, Susiram Reang, kau bi se sa ha ta ko. Susiram Reang, Mister Susiram Reang ni comments, bo bini comments khe sisa Kaubru chaya thanngmo ni baoh panda wo pore lamai ni rao thanng ha. Khe bung bagra bsaoh pho asuh ma tang khe Kaubru proper khe chari soimai ya klái ou. Okay, abo jepho no ongthou, taoh chung abo no skip khe sna. Khe tre taoh wo chung nailai phi na, Suniram Reang. Suniram Reang ni comments khe, aini comment rao le nuh ya na le brother, hing ye bung khe smile emoji ri ye khe phi ou. Nuh ou Mister Suniram Reang, nini comments pho nuh ou, joto ni comments no nuh ou, himba arpho pa ni comments no le waiha bai le reply pho no reply mai ya, khe bangma comments no man baoh panda wo, pa ni comments no reply khe to asing khe video keha keha se 1 hour thaoh ya, video lau thanng nai, khe abo ni baoh panda wo. Khe nung comments khe man baoh panda wo khakchang phi ou, Mister Suniram Reang, bodei khe no krungphlai tong di channel bai juh ha ni, nrao ni support tong asing khe se tre buskang wo video kaham kaham tuibi mai nai ang pho. Hing khe taoh wo chung tre nailai phi na, khe boro khe tre keha comments khe phi ou, fans blog hing ye. Bo fans blog hing ye naiha comments khe phimo khe, Ye duniya hai janab, there is no benefit in posting videos. Ye boro bung khe comments khe phi ou. Khe bo le purthimbi ba muitokol hing no si ou joto no. Khe abo ni baoh panda wo boro bung saphimo khe video rao stao ye mungha pho chuhmo kroi hing saphi ou, mungha pho maimo samung chuhmo kroi hing ye. Khe boro wo chini fans blog no sisa reply ri mchu phi ou. Video staomo le, pa brouh ni baoh panda wo le chuhmo le ongpai nai ya, himba arpho baha brouh ni baoh panda wo, sasu brouh ni baoh panda wo le, bo video keha chouh staomo, video steh ha staomo hai pho sisa le effect ongmo rao tong khna ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo no brouh bangma rao video nainai ye comments khe pai ye ma tong ou, sagruh pai ma tong ou. Je abo dei khe ong ye tongnai rao chá ya pai ma tong ou. Khe abo dei khe chá ya sa ong ye tong ha sing khe, jepho mungha suh le ong ye tong ha, mungha suh le samung chuhmo kláisoing ye tong ha hing ye no ma choung ou. Khe taoh wo chung tre nailai phi na, Singbung Reang. Singbung Reang ni, chini Mister Singbung Reang ni comments. Nini sayagnaima le sa se sa di ata, ang support khe ou. Ok, Mister Singbung Reang, khakchang ou nini comments, phaing rikhruhmo ni baoh panda wo ba bkha kha bahchama rikhruhmo ni baoh panda wo, bkha tuisamo ni baoh panda wo. Khe taoh wo chung tre tola thannglai phi na. Hing khe taoh wo chung tre keha comments nuhphi ha, Lalrinchana. Lalrinchana hing ye naiha ni, bo khe Mizoram ching khna, skam mmung dei thanng ha, skam bura mmung dei thanng ha. Hing khe bini comments khe, ata, nung no naisleh nai brouh rao no le soiya soiya khe ye si yagmai ou ata. Ma hing khe, nung no nai ye mkoih tha yag ya rao le kau hamya bai se comment khe ou. Ye boro bung khe saphi ou, khe boro bung soimo sisa ma tang ong se, kau souh chom se, khe boro bung soimo khe bodei khe se, ata nung no naisleh nai brouh rao no le soiyang soiyang khe si yagmai ou ata, ma hing khe nung no nai ye mkoih tha yag ya rao le kau hamya bai se comment khe ou. Ye boro bung sam se. Khe nini comments ni baoh ye khakchang ou Mister Lalrinchana, skam bura mmungmo rao ta gisa di, nung no are ma tang khe sam se, skam mmung ya, sihkhla se, chini sihkhla ha Lalrinchana se, mmung se skam dei tham se, arphuh bru se. Khe abo ni khuiphi ye, taoh wo chung tre nailai phi na. Tola wo, Jothia Bru. Jothia Bru ni comments. Jothia Bru ni comments khe, khakchang ou ata, nung no naislehmo kau ya, broi pho ongthou, kla pho ongthou, spa tangnai pho, tang ya pho, Bru jati ni kaumung bai brom phethaima, akhe hamung sning ya being mkoih bai naithaima bai saphihthaima ong mi baoh wo se. Kaugboino Mister Jothia Bru, khe abo ni baoh panda wo no chung bojama samung rao no sakhouhlai ya tong ha sing khe, ong tongnai le ong no tongnai, arphuh abo ong tongmo ni sahka wo tre abo brouh kaham rao pho jaha si ya ong tong ha sing khe, bodeima ni chayama ni khupor rao no khnasao ya, nuhsao ya, sisao ya ta sing khe brao pho tre buskang wo abo jama wo snung ye hing ye thanngmai ou. Khe abo ni baoh panda wo se chung somoi somoi yo bodeima rao no pho sakhouhlai ni nangphi ou. Kaham ni khupor pho, hamya ni khupor pho chung sakhouh ye, pah ni kaham bai hamya ni bai pah ni knowledge chung chini thing yo sisraolaimo tong ni nang ou. Abo ha sing khe chung chini baoh panda wo kaham ong nai. Hing khe phai di taoh wo chung tre comments nailai phi na. Khe taoh wo tola wo thanngnai, tola wo, Thaithaoh ni comments, spa thanngnai broi le mpha kroi achainai rao se thanng ou. Hing boro bung khe comments khaiphi ou. Mpha kroi le achainai ya, spa thanngnai rao pho, Mister Thaithaoh ni comments, sisa funny comments khaiphi ou bung khe. Ok. Khe taoh wo chung nailai na, gbang rao no ang reply rimai nai ya, time asuh ma tang khe ong ya mo ni baoh panda wo. Khe arphuh tre kenoi ketham comments reply ri ye, ang rao no reply ri ri nai. Khe tre keha khe bo BRM Bru Official, ata nung no comments khenaima brouh le abo nung news snammo ni jati, akhe bini best friend rao pho ongmai ou ata. Ye boro chini BRM Bru Official khe comments khe phi ou. Abo le ong de tong ha, ong ya de tong ha, abo le samai ya. Ong pho tongmai ou, khe ong mi hing pho no sapai mai ya, abo le brekhe ongpai tong abo le si ya. Khe phai taoh wo chung tre tola wo nailai phi na. Tre tola wo thannglai phi na. Tre tola wo. Khe taoh boro tre keha Bitorai Reang. Bitorai Reang ni comments. Siyama brouh le kau kaham sanai no le gingsa ou. Kaubru kau sayagmo kauthai no se mchi ya. Kaugboino Mister Bitorai Reang, je brouh negative choung tongnai, juani negative choungnai brouh le kau kaham no pho negative no mai nang ou. Je positive mind khe ye kau kaham, bkha kaham choung tongnai brouh le, jesa skleih tong bo se, jesa thesra sa tong bo se, je ma tang ging ong ya, phuh tha khe ging ong ya khe ye tong ou. Khe boro le kau kaham sa pho no brao ni bkha wo se negative ong tongmo ni baoh panda, brao ni choungmungma se negative mo ni baoh panda, brao le jesa kau kaham sa pho brao ni khunju wo le kau kchang le hah ya, brao ni thing yo le khunju tungmo naima se brao ni choungmungma souhphai ou. Abo ni baoh panda no negative comments pho souhphai ou. Khe taoh wo chung tre nailai phi na tola wo. Tre keha kenoi comments khe nai ang. Tre keha kenoi comments reply khe nai. Khe boro wo, Eltisa Sangha. Jesa pho chaya khe comment tong pho, abo no le bkha ta tui di ata, bung le mchi rung ya kho ni sei ata. Ok, Mister Sangha, khakchang ou nini comments. Phai di taoh wo tre keha kenoi nailai ye, tini ni video no ang mthaoh nai ha. Khe boro wo pa ni comments no reply rimai ya. Khe Dilson Reang, abo dei ma video viral khemo khe yagmo ba ang le betha se khakchang yag mlei. Ma hing khe bo asaha broi rao skang ching video, bodei video rao no nuh ye bodei khe si ye tongnai tong khe asa so le chini Bru broi rao pho ja ja khna yagmo taohsa bang ya ong nai se. Khe boro chini Dilson Reang comments khe ou, bodei ma video snammo le ang le khakchang yag ou, skang rao nchi yo bodei ma video rao akhe viral khemo bang khe chini Bru broi rao pho asuh so le chayama hamyama rao nuh ya ong nai hing ye boro bung comments khe phi ou. Khe kaugboino chung bodei ma sakhouhlai ri nang ou Mister Dilson Reang. Khe taoh wo last tre keha comments je Lucky sbo ni klái no si ya, Sekhonla Apeto ni video nainai, sorry, comments nainai. Sekhonla Apeto ni comments khe, sui tau msu muhkhra rao comment khenai rao, brekhe bo channel banao ye sa khnalaimo pho asuh comment hamya khe phi hala ko. Khnanang ni pho hamya le, ang pho muhkhra no, arpho akhe sa ya, nini lachiman ang lakhruh nai. Ok, Mister Sekhonla Apeto, khakchang ou, nung comments khemo ni baoh panda wo. Khe bono je comments hamya khe le khe tongthou, abo bai chung salai ye keha keha bai bahlai ye, maha chini chuhmo kroi, chini time waste ong ri se, somoi mangnang ri se, khe abo ni baoh panda wo. Je mchi ya brouh le je comments pho khe tongthou, abo no chung bkha tuinai kroi. Comments hamya khenai pho Bru, comments khe ri tongnai pho Bru, video wo phai ye kau sa tongnai pho Bru, nrao nai ye tongnai rao pho Bru se. Bo kau Bru mani kau no mchi ye tongmo ni baoh panda se nrao joto video nai ye comments khe ye tongmai ou. Khe tini ni video le bono, tre asuh ang video klau khe snam si ya. Khe tre time pho no asuh bang ya, video taoh pho lau thanng ha, khe abo ni baoh panda wo nrao ni comments paha reply mai ya ong ye tong ha sing khe, ba nrao ni comments rao nrao nuh ye tong pho reply ri ya khomo rao nuh ye tong ha sing khe, abo ni baoh panda wo nrao bkha ta tuilai di, khe nrao ni comments pho buskang wo reply mai nai, nrao comments khe di video tola wo, buskang Sunday yo, buskang kaukti sal wo malai phi na nrao ni comments reply video wo. Khe tini ni video le bono, baso ang je comments reply khemo rao ni bsing yo nrao masuh gothe yamo rao tong ha sing khe, nrao no comments dei khe ye siri mai nai, khe tre nrao masuh kaukti rimchumo rao tong ha sing khe abo pho no nrao comments wo kaham khe ye kau kaham bai khe nrao no comments dei khe ye suggestion ri mai nai. Hing khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo chih kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.